Vamos a iniciar con la lección 5 Veamos por favor Juan capítulo 20 versículo 31 Juan 20, 31 Pero esta se ha escrito para que creáis que Jesús es el Cristo, el Hijo de Dios Y para que creyendo en la de su nombre 오직 이것을 기록하면이라고 했죠. 기록는 목적입니다. 성경을 기록의 목적이 뭐냐면 예수님이 하나님의 아들 그리스라 사실을 믿게 하여 믿으면 어떻게 됩니까이원 si 받습니다 구원받으려면 예수를 그리스로

el problema del ser humano es que se empieza hablando del hombre original. Mesía, Pero esta quinta lección tiene que ver con el Mesías Cristo. Porque al final toda la vida se trata del Cristo. 그리, no, en el Antiguo Testamento dice que Él vendrá. 오셨고, y en el Nuevo Testamento dice que Él vino y que volverá. 왜그리스도를 이야기하시는가? 하나의 우리에게 하이 그밖에 없는가? 설마 님 우리에게 한 말씀밖에 없는가? 어떤 사람은 죽을 때까지 성경책 한번다 모니고 죽는 사람도 있어요. 죽 si 성경책 한번다 모니고 죽는 사람도

M 가졌는데, el problema del hombre es algo que el hombre mismo no puede venir a resolver por su cuenta. 문제인데, Porque es un problema del hombre, pero el hombre no lo puede resolver. Así que Cristo debe de venir para que se resuelva el problema. 사단이고, 죄고, el problema esencial, habíamos dicho que es Satanás, el pecado y la separación de Dios. 그로 인한 상태와 결과를 한번 보겠습니다. 이 창세기 es 3장 1 6절 24절인데 대부분은 좀 살펴봤습니다. 이 본질의 문제 때문에 인간에게 어떤 문제가 들어왔냐? 인간에게 고통이 들어왔습니다. 이게 결과예요? 수고하고 자식 Y ahora tiene dolor, eh, tiene a, eh, a sus hijos con dolor. Y dice también, tu deseo será para tu marido y él se enseñoreará de ti. Cuando se quiebra nuestra relación con Dios, todas las relaciones interpersonales también se quiebran. Y la tierra llega a ser maldita. Así que cuando se rompe la relación con Dios, hasta la tierra llega a quedar en maldición. Así que esto nos no ese problema. 인간에게 환경 문제가 왔습니다. 지 피조물 또한 인간의 말을 듣지 않는 그런 상태가 된 뿐인 거예 너는 너 평생에 수고하여야 그 소산을 먹을 것이다. Y 그래서 경제 문제가 온 거예요. 왜우 먹고 살수 있습니다. 땅이 가시덤불과 은근기를 낸다고 이야기합니다. 땅이 가시 Y ahora comerás plantas del campo. 짐승이 먹는 그 채소를 인간이 먹게 된 거죠. 아, ora el hombre com e e s a s plantas que en realidad eran para las bestias. 그는 인간의 상태를 설명하는 겁니다. esto explica el el estado del ser humano. 인간이 마치 짐승과 같은 상태가 되었다는 거죠. el hombre llegó a q u e d a r e n un estado semejante al de los animales. 인간은 하나님이 필요합니다. el hombre necesita de Dios. 하나님과 함께하도록 창조되었습니다. porque fue creado para estar con Dios. 하나님 만나지 못한 인생 행복하지 않습니다. una vida que no se encuentra con Dios no es una vida feliz. 하나님과 함께해야 돼요. tienes que estar con Dios. 십구세 그러니까 는 uh, 내가 흙으로 돌아갈 때까지 얼굴에 땀을 흘려야 먹고 산다고 이야기하죠. r u d o e tu r o s t o comerás e p a a s a que vuelvas a la tierra. 인간은 하나님과 단절된 인간은 먹고 살기 위해서 아침부터 저녁까지 일해야만 하죠. El hombre debe 돌아갈 de 것이다. De pues, 죽음에, 죽음에 가는 이야기이기도 하고요. Esto se refiere a la muerte. Aún no hay unión de Dios. Y también se refiere al hecho de que el hombre ahora no tiene ningún valor. Y hoy día p o simplemente es polvo. Aún no hay unión de Dios. Es un ser que no es nada. Ya, a l g u s e ha v u e l t o la i m a g e n d e d a Alguien que no es rey ahora es así. Un hijo de Dios que puede disfrutar todas las cosas de Dios ahora se ha vuelto así. Aún no hay unión de Dios. un ser que no es nada. i te lea a Dami que 이름, ahora p o Y en el versículo 20, Adán le pone nombre a su mujer y le pone Eva. En Génesis 2, nosotros vemos cómo Adán le ponía nombre a los animales. No se le ponía a las demás personas. En realidad, Adán tampoco era un nombre como tal. Adán que viene de la palabra Adama, que significa tierra. 뜻이에요, Simplemente significaba hombre. 근데, 이름을, 이름을 y originalmente no se le había puesto nombre a la mujer. Solamente uh, a los animales se les ponía nombre. Pero después de quedar desconectados de Dios, se le pone nombre a la mujer. 그 아내를 짐승취급하고 있는. 그 아내를 짐 아내를 짐승과 같은 수준으로 두는거아내그 아내를 짐승치고받고 있는. 그 아내를 짐승치고받고 있는. 그 아내를 짐승치고받고 있는. 그 아내를 짐승치고받고 있는. 그 아내를 짐승치고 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 그 아내를 짐승치고 있고 있는. 그아내 después de Eva nacerían en esta misma condición es un estado de pecaminosidad que está separado de Dios y todas las personas que nacerían nacerían en ese estado el versículo 21 dice que Jehová Dios hizo túnicas de pieles de animales para ellos en realidad tiene como dos significados hablando teológicamente p r i m e r a m e n t e para tener pieles de animales, se necesita derramar la sangre de un animal inocente. De alguna manera, habla de la sangre del Cristo que vendría más adelante. 근본적으로, 그 Pero dentro del pasaje también tiene otro significado. Por ejemplo, si usted mata a un oso y usted se viste de la piel del oso, entonces usted de lejos e ve como un oso. Esto explica también la condición de la que ha caído el ser humano. El hombre ha llegado a ser como un animal. El hombre que está separado de Dios llega a estar en esta condición. Oh, era un ser como Dios. Era un rey y era como un hijo de Dios. Pero ahora lo ha perdido todo. Por eso es que dentro de la muerte ahora está en un gran dolor. Y ha tenido Ay, ahora la condición 23절에 보이니까 여호와 하나님이 에덴 동에서 그를 내보낸다라고 이야기하죠. El 23, si sacó del de Edén, 24절에도 그 사람을 쫓아내셨다라고 하죠. 24절에도 하죠. 2 4하 24절에도 그 사람을 쫓아내셨다라고 하죠. 2 4 Adam, Así que Dios echa fuera a Adán y a Eva. Y, uh, al final viene un problema mm. aún después de la muerte. Y organizado este punto. El problema del hombre en realidad se puede resumir en estas tres cosas. El hecho de que Satanás influye al hombre para que peque y este pecado nos separa de Dios. Y el hecho de estar separado de Dios implica que todo problema Problema de la vida viene por esto. Y muchas veces nosotros estamos interesados en la solución de todo el problema. Pero Dios lo que quiere resolver es el fundamento o la esencia del problema. Porque si se resuelve el fundamento del problema, todo lo demás ya no es un problema. Porque la solución al problema de la economía no es tener mucho dinero. 어, 경제 문제가 문제가 안 되는 게 진짜 응답이야. 에스 no 많은 사람들이 교육 와서 경제 응답 받으려고 계속 기도합니다. Venir a la ha, 하지만 하나님은 그걸 응답으로 주려고 하는 게 아니야. 멜로디언 로케에스 진짜. Incon el mundo de la vida y la v i o s d a y la vida, y la vida, y la vida, y l d a y la vida, la vida, y la vida, y l d a la vida, y la v i d la vida, y a v d a y la vida, y la vida, y la v d a y a vida, y la s i d a y la vida, y la v i d la vida, y la vida, y la vida, y la v i d la vida, y la v d a y la d a y la vida, la v y la vida, y la vida, y la vida, la vida, y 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 la i d e y la d a y la vida, y la v i d la v d a y la v a la o d a y la vida, y la d a y la vida, y e r vida, y la v a y l e vida, y la vida, y a d a y a l v a y i d a y la vida, y la vida, y la v i d la v i a y la vida, y la v a y la vida, y la vida, y a ¿Quién te ha Y está tal pobreza que pagar la renta es algo muy difícil, el pagar el celular es muy difícil. Pero ahora esta persona se encuentra con una persona de mucho dinero y se casan. ¿Será que después de casarse ya no tiene que pagar el teléfono? No, ahora tiene que pagar más del teléfono en realidad. Porque siempre va a estar hablando con su marido, ¿no? entonces siempre va a tener que pagar más. Y va a tener más eh, para pagar del agua, o sea, va a tener que pagar más. Y en realidad hay muchos más gastos. Pero ya el dinero no es problema. Se ha casado con una persona de mucho dinero, por eso ya no es un problema. Cuando yo estoy con Dios, digamos que es algo así. No se trata de volverse una persona adinerada después de encontrarse con Jesús. No se trata de recibir una sanidad en el nombre de Jesús. Se trata de que ya esas cosas no son un problema. Avisen, yo que ya me d i d e e r 10, 2 30, 1, 7, 6, 10. El salmo 23 del 11, 6. Yo, Anna, y vosotros, ¿y a y pústame? e Yo, Randy, pastor, ¿y nada de faltará? Y pidió: ó Ustedes conocen el trasfondo de este, esta confesión. Pero Juan, y dejo, y dejo, y dejo, y debo, y e b o y o y debo, y d e o y d e o y d e o y debo, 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 y d e b debo, y d o y debo, debo, y o e b o e b o y debo, y o Él escribió este salmo en su momento más difícil. Cuando el rey Saúl movilizaba a su ejército en contra de David, David escribía esto. Él, él, podía, él estaba en, en una posición en donde su vida estaba en juego. Pero ¿qué es lo que él confiesa? Él confiesa, no tengo ninguna falta. ¿En realidad será que no carece de nada? No, él está a un paso de la muerte. Pero él dice Nada me faltará Y eso mismo Así que creer en Jesús no se trata de resolver el problema de inmediato. Se trata de que el problema ya no es un problema. Pero, so de gion, ganadio, 됐다, Por eso. eso, para la iglesia primitiva, aunque eran pobres, ese no era su problema. So de gion, de ¿Ustedes creen que la iglesia primitiva creyó en Jesús y luego tuvo mucho dinero? Ganadio, no, simplemente la pobreza ya no era un problema para ellos. El la muerte 거예요. ya no fue un problema para ellos. Ay, si David se encontró con Dios. <laughs> Todo el rey Saúl y todo lo demás e hizo, no fue un problema. 되고, el, el rey, demás, no fueron problema. ¿Por qué? Porque 하십니까? Dios está conmigo. o p o es s a g í o l s e e r se le va a e s i b i r al que lo habla la Biblia. 뭐 Pero muchas personas dentro de la iglesia, a o d e a n s e realidad le piden dinero a Dios. Y v n o y ve a n r o e n a l o y e t l t o y e tan alto, y ve tan alto, y ve l e t a l o y e t t o y o n alto, y ve tan a e t o e t l a n e tan alto, y ve tan e t n e t e tan a o y ve n o y v a n l a l a n a l l t a n alto, y ve tan alto, y ve e t o y ve tan a e t a o n a l t e n t o o y e l a n a l e t a alto, y ve tan alto, y ve tan alto, y ve tan alto, y ve t t o y ve t a Entonces quiere decir que estamos encaminados de una forma errónea. 하나님은 진짜 중요한 걸 얘기를 하시려고 하는 거야. Dios quiere resolver lo que es de verdad importante. 우리가 뭡니까? 사단으로 인하여 죄를 지어서 하나님과 반대하는. Dios es o ese l hecho de que Satanás ha causado que nosotros pequemos y que ese pecado nos separa de Dios. El asunto es que el hombre no puede resolver e s o por su cuenta. 인간은 절대적으로 이그리 El hombre absolutamente necesita del Cristo. c r 그리스 하나님 그리스도 Por eso es que Dios habla de Cristo consistentemente en toda la Biblia. La palabra Mesías o Cristo quiere decir ungido. Y en el Antiguo Testamento, tres oficios eran ungidos: los reyes, los sacerdotes y los profetas. Esto tiene relación al problema del ser humano. Al final, quiere decir que el Cristo es el rey, es el sacerdote y es el profeta verdadero. El problema del hombre es Satanás, ¿verdad? 真的乱。 Pero es necesario que venga un verdadero rey para resolver el problema de Satanás. Es necesario un verdadero sacerdote que resuelva el pecado. Es necesario un verdadero profeta que me haga encontrarme con Dios. ¿Y es Cristo? Este es el significado de Cristo. Y Dios nos promete a Cristo. Esto quiere decir que él resolvería el problema de Satanás, el pecado y la separación de Dios. Entonces dentro de la palabra de Cristo ya está incluido este significado. Que Dios ha prometido al Cristo para nuestras vidas. ¿Por qué? Porque hay un problema que solamente el Cristo puede resolver. ¿Por qué necesitamos del Cristo? Es por este problema. Porque el hombre no puede encargarse de este problema por su cuenta. Por eso es que Dios promete al Cristo. 성경 전체를 통해서 그리스도를 이야기하고 있는 것이야 다그래또 하나가 "Dios h b l a e e s 그리스도는 참된 왕, 참 제사장 삼순지세란 뜻이고요. 그래서 그리스도는 사단의 문제를 해결하실 천대 왕이 되신다. 그래서 그리스도는 천는 천대 왕이 되이 되신다. 그래서 그리스도는 천대 왕이 되신다. 그래서 그 되신다. 그리스그리스도는 천대 왕이 되신다. 그래서 그리 왕이 되신다. 그래서 사단과 죄와 하나님과 단절된 결과로 온 모든 문제의 수리을 Por lo tanto, también la palabra Cristo incluye el significado de que todos los problemas que vienen como consecuencia de este verdadero problema también está resuelto en Cristo. 이야기하면, él까, 싶어서, y si lo fuéramos a escuchar un par de veces, es posible que no lo entendiésemos. Por eso es que Dios nos da más de 300 profecías en todo el Antiguo Testamento acerca de este Cristo. 있지만, y aunque nos teólogos difieren en el, en el número exacto, está en realidad como en más de 300 profecías. Sí. 구활 성령의 인제 제일이 든 것들을 들수 있습니다. Nacer, morir, 그래서 구약 성경을 통해서 참 제사장, 참 대왕, 참선지가 반드시 오셔야 될 것을 약속하고 있는 것입니다. Es que es que que rey, 그 그리스도가 오셔서 사단의 문제에 얘기 하시겠다고 이야기하는 거 이 시간에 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 53.6 por ejemplo dice todos nosotros nos descargamos como dejas cada cual se apartó por su camino vació a cargo en él el pecado de todos nosotros ¿cómo se puede resolver nuestro pecado? Resolver nuestro pecado? El Cristo vendrá y Él cargará nuestro pecado Él cargará todo el pecado y también es prometido como Él resolvería el problema de la separación con Dios Isaías 주께서 진히징기를 너에게 주실 것이라 보라 천재가 인태하여 아들을 낳을 것이요그 이름을 임마 누엘이라 하니라 Isaías 714 Por tanto, el, el Señor mismo os dará señal: es aquí que la Virgen concebirá y dará a luz un hijo y llamará su nombre Emmanuel. Esto es todo lo que fue prometido en el Antiguo Testamento. <laughs> Así que la Biblia nos promete el Cristo que rescataría al hombre de la condición terrible en la que está. Y si nosotros leemos Isaías 9, 6. Isaías capítulo 9 verso 6 dice Porque un niño nos es dado Hijo nos es, perdón Porque un niño nos es nacido Hijo nos es dado Y el principado sobre su hombro Y se llamará su nombre Admirable, consejero, Dios fuerte Padre eterno, príncipe de paz 우리에게 서나겠다고 약속을 하고 있습니다. No 이 메시아입니다 그 메시아가 오면 그의 어깨에는 정사를 내었다라고 이야기하죠. El Mesías, el 모든 짊어 지신다는 거죠. 인 간에 게해이될그근본의 문제를 해결 하시겠다. 짊어지시겠다라는 거죠. Hombre, 그분이 누시냐? 이데그 이름은 기묘자라 모사라 전능하신 Híbrido, y dice que se llama r a z o nombre admirable, consejero Dios fue r t eso, o sea, que el Cristo tiene que ser Dios. A cambio, a veces, y ahora, nadie, mucha, así que, como por eso David decía: Jehová, di p a s t o r i n d a d a me faltará. Inga, nadie, c r i s t í que el hombre necesita de este cristo. Y si importa lo que la gente diga, el hombre necesita del cristo. 그리스도를 기다리고 있었어. 니다요한복장 25절에 보면 사마리아 여자 이야기가 나옵니다. Okay, 이렇게 여자 이야기합니다. 메시아 곧 그리스도가 어, 그리스도 하는 가 오실 줄 내가 안다. Y dice en este versículo, le dijo la mujer sea que alguien mire decían llamado el Cristo. Y, la mujer samaritana no era una persona de una fe muy resaltante, digámoslo así. No era una persona que quizás conociera todo de la Biblia y que tuviera una fe así como muy admirable. Era una mujer que tenía cinco maridos o sea, hace dos mil años y ahora estaba viviendo con uno que no era su marido. Era una mujer con varios problemas. En pocas palabras, podríamos decir que tu e r e una mujer que fuera ejemplar de la fe. Pero aún esta m u 는 e r lo que c o n o a u l i e n a e m s t a s u é es! s q u es! s q u es! s q u es! ¡Qué es! s q u es! s q u e q u es! ¡Qué a s q u r es! s q es! s q es! s q a s 그 u é es! ¡Qué es! ¡Qué es! ¡Qué es! ¡Qué es! s q es! ¡Qué u e r q u e n q u e n q a tanta f e é c s q e q u e q u es! s m es! s s q a s es! s es! s es! ¡Qué es! s q s Y entonces cuando Jesús le dice unas palabras ella como que reacciona y dice ah, acaso no eres eh, eh, no sería el Mesías porque cuando Juan el Bautista bautizaba a las personas la gente se reunía y entonces eh, le preguntaban que si era elías o que si era el Mesías

Y entonces algunos vienen y toman ramas de palmera, otras personas ponen su ropa y la dejan en el camino y dicen, Osana, bienvenido el rey de Israel. Así que los israelitas esperaban al, al Mesías que había de venir del linaje de David. En Hechos capítulo 1, versículo 6, antes de que Jesús ascendiese, eh, los discípulos le preguntan a Jesús, Israels, ¿no? ellos le preguntan, ¿restaurarás el reino de Israel en este tiempo? 그, y claro que era un estado en donde no entendían correctamente al Mesías. 뭐냐면, 알, Pero lo que queremos decir con todo esto es que había una expectativa del Mesías en toda Israel. 있었지만, Aunque quizás no conocían al Mesías como debían de conocerlo, sí había una expectativa de que el Mesías había de venir. Así que organizando todo este punto. 그래서 하나님이 그리스도를 약속하실 거예요 을 들을 것 같아 300번 넘는 Y como nosotros podríamos eh, perdernos del mensaje si fuera una o, o dos veces, Dios lo habla más de 300 veces. ¿Y qué significa entonces el Cristo? Quiere decir que Él es el rey que resolverá el problema de Satanás, el sacerdote que resolverá el pecado y el verdadero profeta que nos reconciliará con Dios. Y es aquel que nos rescatará de todo el problema. Por eso los israelitas esperaban y añoraban al Mesías. El hombre necesita del Cristo. Porque solamente el Cristo puede resolver el problema del ser humano. Solo a través del Cristo es que el hombre se puede encontrar con Dios. Vamos a seguir hablando un poco más del Cristo más profundamente.